Hey, ¿qué tal mi gente? Espero que todos estén realmente bien. Hoy les traigo el 7 colombiano. Quédate en el video, te enseñaré técnicas para hacerlo mucho más fácil. Empezamos marcando nuestra línea guía, nuestra base, con la trimmer. Pasamos la shaver un poco más abajo de la base marcada por la trimmer. Ahora usamos la número 1, palanca hacia abajo, y subimos aproximadamente 2 centímetros para así poder tener un área de trabajo con las siguientes guías que vamos a usar a continuación. Usamos la palanca hacia arriba para ir eliminando de una vez la guía que estamos haciendo con la número 1. Lo que trato de hacer es un desvanecido de arriba hacia abajo. Usamos la 0.5 con la palanca abajo y directamente me devuelvo con la palanca hacia arriba. De la misma manera como trabajamos en la parte de arriba, trabajamos en la parte de atrás. En este siguiente paso usaremos las cuchillas de la máquina. Usaremos palanca abierta, palanca cerrada, palanca en el medio. Usaremos muchas maneras de trabajar, porque este ya es un poco más complicado, ya que tenemos que eliminar la línea de la barbera. Trataremos de usar todas las esquinas posibles para así no subir el corte. En este siguiente paso uso la número 2 de la misma manera que usé la 0.5. Empiezo con palanca abajo y luego uso la palanca hacia arriba. Esto me ayuda a ir desvaneciendo el paso a paso para ir conectando el corte. Usamos la 1.5 de la misma manera que hemos estado usando todas las guías. Usamos nuevamente la número 1 para terminar de conectar lo que es el desvanecido. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb, and I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up, cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down, they wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt, they're silently scared that you'll figure it out.